Ирыстонӕн ис алыварсон хъӕздыг культурӕ. Сӕ аивмӕ дӕсны архайдӕй райгуырӕн бӕстӕйы кадджын ном дардыл айхъуысын кодтой бирӕ курдиатджын гоймӕгтӕ. Сӕ нымӕцы паддзахадон зард ӕмӕ кафты ансамбль «Симд-ы раздӕры гуымсӕгыл цӕгъдӕг, уӕздан, куырыхон хистӕр Ӕлборты Хъазбег. Ӕлборты Хъазбег райгуырд Хуссар Ирыстоны Сарабучы хъӕуы 1947 азы дыууын ӕртыккӕгӕм июлы. Нӕма чысыл уыд, ирон музыкӕйы инструментты зӕлтӕйӕ сӕ кӕлӕнгӕнӕг мелодиимӕ уацары куы бакодтой, уӕд. Йӕхимӕ ӕлвӕста гуымсӕджы цагъд ӕмӕ райдыдта архайын, цӕмӕй йыл сахуыр уыдаид цӕгъдын. Ӕрдзӕдӕтгӕ курдиат ын уыцы хъуыддаджы стыр ахъаз фӕцис. Четвертый класс ахуыр кодтон мӕ мӕ хистӕр ӕфсымӕр уарзта доли инструмент. Мӕнӕ уыди хӕдзары мӕхи уӕдӕй бауарзтон нӕ мӕ уӕд цайдагъ дӕн, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис тынг-тынг. Ӕмӕ уже афтӕ уыдис мӕ бынтон гыццыл уыдтӕн, мӕ шестой классӕимӕ уже фӕхуыдтой чындзӕхсӕвмӕ дӕр. О, стӕй Уанаты астӕуккаг скъола мӕ ныссыдтӕн ӕмӕ уыдис самодеятельность уыди кружок. Мӕ уже уым дӕр асагътон ӕртты рухсаг уӕд Сыбырты Володя, Сардионы фырт. Ай нын уыди ахуыргӕнӕг. 65 азы фӕдӕн скъола ӕмӕ иу азбӕс горӕты ам ӕндӕр куыстыл ныххӕсыдтӕн. Мӕ фӕндыдис ансамбль Растилост ӕмӕ куы фехъуыстон нӕ музыканӕ, уӕд мӕ тынг стараться, тынг мӕ фӕндыд. Бонӕй-бонмӕ хуыздӕр кодта йӕ арӕхстдзинад. Иста хайад алыхуызон мадзӕлтты куыд йӕхи скъолайы фӕлгӕтты, афтӕ ма ӕнӕхъӕн уӕды автономон областы районты ӕмӕ горӕт Цхинвалы дӕр. Афтӕмӕй цыбыр ӕмгъуыдмӕ ссардта фӕндаг аивадуарзджыты зӕрдӕтӕм. Ӕвзонг гуымсӕг цӕгъдӕгыл сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой аивадархайджытӕ дӕр ӕмӕ скъола каст фӕуыны фӕстӕ Хъазбеджы фӕхуыдтой ансамбль «Симд» оркестрмӕ. Ныфсхаст лӕппу бирӕ куыста йӕхиуыл, уымӕн ӕмӕ хорз ӕмбӕрста, канд ӕрдзон курдиатӕй кӕй не схъӕздыг уыдаид йӕ архайд, ӕххуыс ын кодтой оркестры кусджытӕ дӕр. Гыццылӕй бауарзтон нӕ ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, лӕджы тугы баззайын байдайы ӕмӕ ансамблмӕ куы рбацыдтӕн, уӕд уыди хорз, хорз зынгӕ даулист Уалыты Александр. Уыимӕ бирӕ фӕкуыстон ӕмӕ уымӕй бирӕ примерист уыд. 66 аз уыдис. Ну, тымбыл кодтой конкурстӕ уыдис. Ӕмӕ мӕ ӕрбакодта иу кафгӕ кодта Тедеты Таймураз мӕрдты рухсаг фӕзиан ис. Ӕмӕ, дам, хъуамӕ уырдӕм бацӕуай. Мӕ размӕ куыста нӕхи ӕрдгон лӕппу Куымӕридтатӕй Феликс. Ӕви ӕумӕ зыдтой Кебел. Ацы молодой лӕппу, дам, нын сбӕззинис. Ӕмӕ мӕ айстусӕгӕй ӕфситимӕ радтой. Сыбон бацыдтӕн 66 азы ноябры мӕй. Хӕусы бонӕй мын Хъазбег нӕ, фӕлӕ мӕ ном фӕивтой Кебелӕй. Мӕ до сих пор мӕн абоньог нӕй 70 лет. Мӕ сывӕллӕтты сывӕллӕтты дӕр мӕм дзурынц Кебел. Хъазбег дӕр мӕм дзурынц, фӕлӕ фылдӕр ӕвӕццӕгӕн, Хъазбегӕй нӕ дзурынц, нӕ, фӕлӕ Кебел куы скъуынц, уӕд базонут, чи у, ӕви. Ja fast kéből. After boston kéből, kéből Ja, lag nikuda fa khotu di gana mana ja nu ja mna zure, ja zar fa fatik kostüne. Boston gostult Frasboskuttom, nakan союзы мох камнавдыстан чигурат охам гурат на базоди диго тего хат бира астывакустом има фандого мана кутфазамоч одемогдом одемого бозурин бойда фандого самбойда ват Ma es kut kastar faltara ofta es kebele nikuya faxodittan მანამ სტარ ფახი კოსტი იქანაგან სტარ იულდარ კუტო ხუდგან იმამა ხოფთა ელა მარა ნიგოსტულტ ქრისტად მარა პოეზდო სავეს დუგასუტკა დუგასუტკა მარტაკ სავეს მა ნაფთა ფანდედი მოხა ზან მუზიკანტა მანა კოზიტი გივითონე და ფანდრესო ხტო მა ზანნი ოსადვი მა ნიკო ნიკო ორხოტტარი ფოსმა ლავდი ნამა ოზგა ხუდგა ოფთა ստամ გოსტულტ Ивфалтарто сыбыр ведестам гостултема ма дуа долистам ина тотай Филипп ма фарнчини ма ю долистема самай долистай концентротто ютхай зну ма кебелна фатхсти. Иунӕгӕй ротом цалдӕр концерты кебел иунӕгӕй согъта афтӕ. Емӕ цы фӕкуысту, цы рӕстӕджы фӕкуысту, уымӕй ӕз никуы фӕмбойдӕн, мӕ лӕг цалдӕр смӕсты фӕмбойдӕн, куыддӕр фӕлӕ никуы федтон, мӕ кебел смӕсти, кӕнӕ ӕз дӕр. Еу дӕр афтӕ, кӕд смӕсты, уӕддӕр ӕй ӕвдисгӕ дӕр ракодта. Афтӕ йӕ ровтмӕ никуыдӕр ницы уыди. Коллектив, стыр коллектив, дисимды коллектив. Уым женский хор дӕр уыди, оркестр дӕр, танцевальный группа, иннӕмӕ. Офта уыдыстӕм нӕма, офта кӕрӕдзимӕ мӕнӕ куыд вӕййы, иумиаг бинонтӕ, бинонтӕ, ӕвӕццӕгӕн, лӕг йӕ бинонтимӕ дӕр уӕрстӕн царди мах фылдӕр фӕндӕгтӕ разбос кодтам, ӕдде уыдыстӕм, хӕйас цардыстӕм кӕрӕдзимӕ. Кӕд-иу лӕг исты гыццыл уӕд-иу кӕрӕдзийӕн хос дӕр кодта. Алкӕцы куыстуаты ӕнтыст дӕр баст вӕййы сӕ профессионалонмӕ коллективы ӕмгуыстадимӕ, ӕмӕ ӕвзонг лӕппу йӕ куыстуарзондзинад ӕмӕ ӕмгардзинадӕй балхӕдта коллективы зӕрдӕтӕ дӕр. Цыбыр рӕстӕгмӕ ссис хуыздӕр гуымсӕгыл цӕгъдджытӕй сӕ иу. Самодеятельность танковка кодтон спектакльтӕ хъазыдтӕн ма. Вдруг чидӕр дуар бакодта. Мӕ тынг рӕсугъд уыди кебел, стройный бӕрзонд. Мӕ цыдис ӕнудӕс азы дӕр ыл нӕма цыди. Афтӕмӕй ӕрбахызти, бордоми мидӕмӕ ӕрбахызтис. Мӕнӕ руководитель уыди Цхуырбаты Борис. Мӕн ай федта, мӕ цымыдисы ныххаудтам, афтӕ. Мӕ мӕ цур абадтис зрительнӕты кинотеатр дӕр уыди паркы. Мӕ бандӕттыл бадтӕн, мӕ уӕлейӕ скетчыл репетици кодтой, мӕ сӕм ӕз афтӕ кастӕн, мӕ афтӕ Оце чызг дӕн уым, дам, цы хуыйны, зӕгъын, дунемӕ, дам, кӕцон дӕ, зӕгъын, дменисаг. Мӕ, дам, ӕз дӕр сорокаг дӕн. Мӕ, дам, мӕнӕ йын ансамблмӕ ӕрцыдтӕн. Мӕ, дам, уырдыгӕй рацыдтӕн, дулийӕ, дам, цӕгъдын, мӕ, дам, мын Гаглойты Хазби афтӕ бакодта. Афтӕ уал, дам, нӕм цу. Мӕ, дам, ноджы кӕфтытыл куы фӕцайдагъай, уӕд, дам, дӕ стӕй уже акъладдӕр. Мӕ, дам, мӕ тынг фӕнды, хъӕуӕй, дам, ӕрцыдтӕн, мӕ, дам, тынг тыхсыди мын ӕхца. Мӕ стӕй Гасситы Борисӕн загътон, мӕ уый райста. Кебел уыдис хъӕлдзӕг, ӕз ӕй ӕнкъардӕй никуы федтон. Мӕ уӕд гастролты мах цыдыстӕм, ансамблы куы райдыдтам, ӕз училище фӕдӕн 70-й бацыдтӕн, 74-й азы фӕдӕн, мӕ сразу ансамблмӕ бацыдтӕн. Мӕ фыццаг поезд кӕнын уыди Уырысырдӕм. Мӕ уыдыстӕм почти ӕртӕ мӕйы. Значит, сентябрь, октябрь, ноябрь, декабры конец ӕрцыдыстӕм. Ӕз хуызӕн коллектив, ну, ӕрмӕст кебел нӕ, нӕ коллектив уыдис тынг цымыдисон, уарзӕг иу семӕ. Кӕрӕдзийыл афтӕ хӕст уыдыстӕм, кӕрӕдзи афтӕ ӕмбӕрстам, ӕз ӕй нӕ зонын. Къӕбӕр нӕ кӕрӕдзи нӕ хордтам. Мӕ цардыстӕм ӕд вагӕтты. Вагӕтты. Мӕ-иу нӕлгоймӕгтӕ, дыууӕ вагони уыдысты, нӕлгоймӕгтӕ-иу хицӕнӕй цардысты, мӕ-иу сылгоймӕгтӕ та хицӕнӕй цыппӕргӕйттӕ. Мах гастролты уыдыстӕм, нӕуӕгӕй та уырдыгӕй куы рцыдыстӕм, мӕрдты рухсагад Тъолик нӕм куыста дменисаг. Мӕ монами товарищмӕ уый дӕр нал исут, хоры зарыдысты. Мӕ хӕдо сӕ устытӕн ночушкатӕ балхӕдтой. Мӕ сӕ скодтой, мӕ сӕ хӕлӕфтӕ раластой, мӕ тамбуры афтӕ уырдыгӕй рацыд, афтӕ ракӕсут, бирӕ дам нӕ хӕсдзысты, мӕ Къазиты Гиви фӕндыр ныццагъта, мӕ адон симд кафгӕ уырдыгӕй рацыдысты. Ма алчидӕр йӕ номерӕй йӕ сӕр радардта, мӕ куы федта, дум куы федтаис. Хорз лӕппу, хорз бинонты хицау у. Гостолты дӕр уыдыстӕм ӕртӕ уӕрӕсӕртыгай мӕйты хъуыддӕгтӕ. Ӕсӕг ирон лӕппу уым дӕр куы бахъуыди саради йӕ сӕр дӕр ӕгъдӕутты хъуыддӕгтӕ фӕндурыл сагъта. Ӕлборт Уалыты Александр Пидойӕ хуыдта мӕ уыимӕ дыууӕ доли зӕгъдӕг уыдысты мӕ Сӕукъаты Хуыбе фӕндырыл мӕ Къозиты Гиви та фӕндырыл. Дыууӕ фӕндырмӕ дыууӕ доли. Фӕлӕ нӕхи лӕппу бинондар кодта Хуыгаты чызг тынг дзӕбӕх адӕймаг у. Хорз кӕстӕртӕ сӕ рацыди, дыууӕ чызгмӕ иу лӕппу, хорз сывӕллӕттӕ сты. Цӕмӕйдӕриддӕр кафт чи вӕры, уый музыканттимӕ баныхас кӕнын байдайы. Кӕсы кафтӕн кӕсы ритм хъӕуы ӕмӕ Хъазбег уыцы хъуыддаг мидӕг уыди тынг арӕхстджын. Ӕмӕ кафтӕн йӕ рӕсугъддзинад уымӕй ссӕуы, музыканттӕ куыд сӕгъдой, афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ махӕн кебыл зыдта, симдӕн куыд цӕгъдын хъӕуы, уӕздан, рӕсугъд, тынг хъӕлӕба хъуамӕ ма кӕна Добли. Ӕмӕ зилгӕ кафтӕн, джигитты кафтӕн, аланты кафтӕн куыд хъӕуы, уыдон. Ӕмӕ музыканттӕ бирӕ аразгӕ у, уыцы рӕсугъддзинад мӕ кебыл тынг рӕсугъд арӕзта. Фӕстӕдӕр ӕм ӕрсидтысты Советон ӕфсады рӕнхъытӕм, фӕлӕ уым дӕр нӕ уагъта йӕ аивад ӕрыгон гуымсӕгыл цӕгъдӕг. Уым дӕр та йе мбӕлтты хсӕн ссис популярон артист. Мастыстӕм Кашазеды 67-е бахаудыстӕм десантничастмӕ. Витебскы служба кодта, Витебскы дивизияйы. Стена кодтой Чехословакиямӕ. Чехословакия уыди змӕст. Контрреволюция кодтой. 68 азы 21 августы не тахтыстӕм. Ӕрбынат кодтам ӕз Брнойы, мах Брнойы уый дӕр афтӕ, начальник штаба, йӕхӕдӕг уым куыста. Мӕ фестӕм уым почти седьмой ноябрьмӕ. Стен ӕркодтой Брестмӕ ӕрцыдыстӕм. Через Польшӕйы рацыдыстӕм, Брестмӕ ӕрцыдыстӕм. Бресты онг уыдыстӕм сухой паёктӕ. Хӕринаг никуы афтӕ колбастӕ, сухой паёктӕ. Стен уым фен кодтой. Служба ацыди куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕронмӕ. Уыдыстӕм иу лӕппуйнӕй, фӕлӕ ныййӕфтон как раз самодеятельность у. Уыдис гуырдзиаг лӕппутӕ бирӕ чидӕртӕ. Ӕмӕ сӕм инструменттӕ ныййӕфтон, естественно, уже кафгӕ дӕр кодтой, мӕ сын уым дӕр мӕ бон цы уыдис, ӕви лӕггад кодтон сахтам. Тажин въездной концерттӕм дӕр ссыдыстӕм. Рацыдыстӕм имӕ уырдыгӕй. Ардӕм ссыдыстӕм, ам куыст райдыдта уый дӕр ансамблы. Ӕз дӕр гыццыл ахуырырдӕм кодта, ссыдыстӕм уый дӕр, йӕхӕдӕг дӕр. Арӕхсти алырдӕм дӕр йӕ ӕмбӕлттимӕ низ кад, дзӕбӕх кад. Кадджын лӕппу, хъӕу дӕр ӕй уазӕг кӕнынц, сарабукъаг лӕппу. Мӕнӕн мӕ фыды хорз цардимӕ, ӕз йӕ лӕппуты фӕрсын байдайын, мӕ тынг ӕппӕлыдысты йӕ хъуыддӕгтӕ, йӕ лӕггад кӕны, ӕххуыс кӕны хъӕлӕн. Йӕхи сахъатта лӕппутӕн, чи зоны, чидӕр фӕтыхсти, уӕд йӕ фарсмӕ балӕууы, ахӕм лӕппумӕ никӕны уӕд мидӕг. Ӕфсад ӕрыздӕхгӕ фӕстӕмӕ бацыд ансамблмӕ ӕмӕ дзы фӕкуыста суанг 1995 азмӕ. Куыд ӕмбал, афтӕ тынг дзӕбӕх ӕмбал у. Уый куыд мемӕ нӕ, фӕлӕ уый кӕстӕрӕй хистӕрмӕ, хистӕртимӕ дӕр иуылдӕр уыдис тынг дзӕбӕх. Никуы нӕ хъуыды кӕнын, ссӕдз азимӕ фӕкуыстам мӕ кебел искӕимӕ кӕнӕ хъӕлӕборас искӕнӕ исты кодта. Ӕз куы ӕрбацыдтӕн ансамблмӕ, ӕд уже зынгӕ долист уыди, ӕхил куыста, ӕхил архайдта. Гастролты кӕмдӕр уыдыстӕм Рысырги. Ӕмӕ репетици хъуамӕ сарӕзтаиккам мӕ. Ахӕм ӕфтӕсӕн уыдис тоджы прямо дӕхи. Мӕ кебел рашыди зедмӕ, йӕхи авгӕн ныццавта мӕ згъӕлӕнтӕ ныччи. Ӕз ын кебел дӕхи надтон неужели? Куыд ӕмӕ уыдтон, надтон мӕ сӕрдӕм къутыл хостон ӕд. Бирӕ цыдӕртӕ, бирӕ тынг хъӕлдзӕг уыди нӕуи дӕр. Нӕуӕдзӕм азты гуырдзиаг тугдзыхтӕ ирон адӕмы скуынӕг кӕнынмӕ куы рхъавыдысты, уӕд уыцы рӕстӕджы Хъазбегӕн хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцыдаид Гуырдзыстоны сгуыхт артисты ном, фӕлӕ йӕ дӕсны гуымцӕгцӕгъдӕг нал бакуымдта, зӕгъгӕ мын мӕ раттӕг адӕмы цӕгъдынмӕ чи хъавы, уыдоны къухӕй мӕн бынтондӕр ницы хъӕуы. Зын ма уӕззау уыдысты уыцы азтӕ, фӕлӕ уӕддӕр нӕрлӕугӕ ӕхстыты бын сӕ куыст дарддӕр кодтой аивады кусджытӕ дӕр. Нӕ саст сӕ хъару, зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ архайдтой куыдфӕндыйӕ дӕр ирон аивад бӕрзӕндтӕм сисыныл. Ансамблы коллектив ноджы ӕнгомдӕрӕй куыстой уыцы уӕззау уавӕрты. Гастролтӕ нын уыдис тынг арӕх. Ну, нӕхъӕн Уӕрӕсейы бирӕ-бирӕ бынӕтты уыдыстӕм. Фӕсарӕнтӕ ӕви фӕстӕрӕйттӕм сӕ мӕрдты рухсаг уӕд Бидеты Райбег ӕрбацыдис. Цуца куыста мӕнӕ уже фӕсарӕнтырдӕм фӕсайдагъ кодта. Ӕмӕ уыдыстӕм, ну усы афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ ирыны коллектив дӕр фхӕргӕ кӕнын, фӕлӕ усы рӕстӕджы нӕ тынг ӕнгом, тынг кӕрӕдзи афтӕ хатыдыстӕм нӕ ӕмӕ куыд, сӕгӕй хотӕ, ӕфсымӕртӕ. Алкӕцы адӕймагӕн дӕр йӕ амонд йӕ ныхыл фыст вӕййы. 1995 азы Хъазбег йӕ куыст адарддӕр кодта Самарӕйы. Уым ирон диаспорӕйы тыхтӕй 2001 азы арӕзт ӕрцыд национ культурон центр Алания, зӕгъгӕ, зынгӕ экономист Хъороты Дзамбулаты разамындӕй. Куыд зонӕм, афтӕмӕй центры зындгонд курдиатджын кафӕг, хореограф Ӕрсойты Владимиры хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд ансамбль Амонд, ӕмӕ Ӕлборты Хъазбег дӕр хуынд ӕрцыд уыцы ансамбльмӕ. Мӕ та уым дӕр йӕхи бауарзын кодта дӕсны гуымсӕгцӕгъдӕг. Ансамблы коллективимӕ арӕх уыдысты гастролон балцы канд Уӕрӕсейы Федерацийы горӕтты ӕмӕ регионты нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Йӕ виртуозон цагъды тыххӕй Хъазбег бирӕ хӕттыты хорзӕхджын ӕрцыд алыхуызон дипломтӕ ӕмӕ грамотатӕй. 2006 азы Самарайы уагъд цыд фестиваль «Играй мой инструмент», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Мӕ дзы Хъазбеджы схорзӕхджын кодтой фыццаг къӕпхӕны дипломӕй. Ссис лауреат. Уыимӕ ӕдӕр бирӕ рӕттӕм ацыдыстӕм, честно куы зӕгъон, ӕцӕг фылдӕр, чем мӕнӕ симды куы куыстон, уӕд фылдӕр хайад райстон ӕз тынг. Иу цыппар хатты Швейцарийӕ уыдыстӕм, Испанийӕ, Италийӕ. Мӕхиуӕттӕ уым цӕрынц фылдӕр. Мӕ каистӕ, мӕ каис. Ӕмӕ мӕ фӕзырдтам ӕмӕ фӕхатыдис ирон адӕмӕн бирӕ ис ӕмӕ дам саразӕм исты гыццыл ансамбль ӕмӕ Уренгойы уыди ашы лӕппу. Ме уырдӕм ӕз фӕхуыдтон, мӕ сарӕзта хорз коллектив. Абон дӕр адӕмон ном райста, бирӕ-бирӕ бӕстӕты ӕрзылдысты ирон сывӕллӕтты сӕ къахыл слӕуын кодта ӕмӕ сын ирон аивад бауарзын кодта. Мӕ-иу йемӕ арӕх, арӕх нӕ, фӕлӕ почти иууылдӕр уыдтӕн земӕ, ӕмӕ фӕсыдыстӕм. Гастролты дӕр, куысты дӕр исты бадт куы уыдис, ӕви дӕр акодта музыкантты-иу дзы акодтон мемӕ зарӕггӕнджыты къорд дӕр афтӕ. Хъазбег стыр куыст бакодта, цӕмӕйдӕриддӕр рӕсугъд уа, уым дӕр цы ирӕттӕ кусынц, уыдонӕн сырӕза сывӕллӕттӕ, цӕмӕйдӕриддӕр ирон аивадыл хӕсой Ирыстоны номджын хореографтӕ ис. Ӕмӕ уӕддӕр ссардтаиккой. Фӕлӕ Кибел загъта, нӕ, ам хъуамӕ Саго куса. Ӕмӕ Сагоимӕ иумӕ фӕкуыстам 20 азы. Мӕ дам, уый куыд бакуса, афтӕ, дам, ӕвӕццӕгӕн, иннӕтӕ дӕр бакусдзысты, фӕлӕ, дам, уыимӕ иумӕ фӕкуыстам. Мӕ, дам, куы нӕ зӕгъӕм, нӕ зӕгътӕ, дам, куы схӕлиу кӕнӕм, уӕддӕр, дам, ӕз кӕрӕдзи бамбарын байдайӕм, кафты цы хъӕуы, уый. Ӕмӕ дзы активон хайад райста. Никуы базивӕг кодта йӕ райдайӕны. Нӕ рацыдис, алӕмӕдӕриддӕг сырӕзти, уӕдмӕ ӕртӕ бӕрц. Ӕрцыди ӕмӕ та-иу аздӕхти. Ӕхсӕзӕм азы уыдыстӕм Италияйы ӕртӕ фестивалы хайад райстам. Уый фӕстӕ стӕм азы хъуамӕ ацыдаиккам Сириямӕ, уӕд абон куыд у, афтӕ нӕ уыди. Ӕмӕ уже нӕ билеттӕ дӕр ист уыдысты ӕмӕ ӕвддӕсӕм августы хъуамӕ атахтаиккам. Фӕлӕ йӕ иуылдӕр зонӕм, Ирыстоны цы хабар ссыдис ӕвдӕм августӕй стӕм августӕй. Ӕмӕ уый куы базыдтам нӕ, уӕд саткъас кодтам ӕмӕ нал ацыдыстӕм. 2010 азы та стӕй ацыдыстӕм Швейцаримӕ. Вот, мӕ 2011 азы нӕ центрыл ивӕц хӕсти 10 азы. Ансамбль нӕ, фӕлӕ центрыл, нӕ культурон центрыл Самараймӕ. Йӕ стыр юбилей сарӕзтам, стыр концерт радтам. Кӕдфӕнды ма уыдаид, зымӕг уа, сӕрд уа. Фӕзырдтон-иу Арика, Хъазбег, дӕ сӕртӕ нӕ хъӕуы, ӕмӕ кӕй зоныс, сахджытӕй хӕдонӕн зӕгъ, ӕмӕ та нӕм фӕзын. Мӕ-иу никуы базивӕг кодта, ныууагъта-иу йӕ сӕрды мидӕг кӕд исты куыстытӕ уыди, уӕддӕр-иу загъта, уыцы ансамбль сырӕзтис ӕмӕ йын хъуамӕ алхатт дӕр ӕххуыс уӕм, йӕ фарс уӕм. Ӕлборты Хъазбег аккаг бынат бацахста Ирыстоны аивады историйы. Мӕ уымӕй у сӕрбӕрзонд, фӕлӕ ноджы райгонддӕр та у йӕ бинонтӕй. Йӕ цардӕмбал Хуыгаты Заирӕ, фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты ахуыргӕнӕг, кӕд аивадархайӕг нӕу, уӕддӕр Хъазбегимӕ сӕ кӕрӕдзи мбарынц ӕрдӕгныхасӕй. Ахӕм хъӕрмуд бинонты хсӕн схъомыл сты се ртӕ хъӕбулы, дыууӕ чызг ӕмӕ иу лӕппу. Уыдонӕй алчидӕр ссардта йӕхи фӕндаг царды. Ис сын хъӕбултӕ дӕр, ӕмӕ куыд сӕ дада, афтӕ уыдон дӕр уарзынц мӕ табу кӕнынц ирон аивадӕн. Сӕ чызг Люда дӕр у педагог. Студентон бонты активон хайад иста кафджыты къорды. Йӕ чызг Диана у хорз хъӕлӕсы хицау. Уый дӕр кафы мӕ исы активон хайад нӕ республикӕйы алыгъуызон мадзӕлтты. Хъазбег Масаирайы хистӕр чызг у зынгӕ дохтыр, кусы ма цӕры Германийы. Сӕ фырт фӕцис ахуыр архитектурон-арӕзтадон факультет Самарайы. У фондз хъӕбулы хицау. Мӕ сывӕллӕтты ӕрынгом кодтон аивадмӕ, фӕлӕ Хуыцауы фӕндонӕн ну ничи сӕ бахызт нӕдӕр сценӕмӕ, нӕдӕр ӕндӕр, фӕлӕ мӕ сывӕллӕтты сывӕллӕттӕ иуыл-иумӕ сты 11. Мӕ кӕстӕр чызгӕн нӕ дыууӕ фаздзон сывӕллонимӕ тынг уарзын черин тӕккӕ дӕр сӕм афтӕ куы рывӕрын байдайӕн нӕ инструменттӕ дыууӕ дӕр. Уӕд цымӕ сценӕмӕ хизынц, ахӕм ӕхсызгондзинӕдтӕ сын дӕйын байдайы. Фаззӕттыл ӕртас дыгай азтӕ дыууӕ мӕсылырдӕгтӕ куы ссыдис, уӕд хӕдзармӕ цӕм бацыдыстӕм, ӕм дыууӕ доли ис. Ӕмӕ сахуыр кодта долийыл. Мах та аив сагътой, афтӕ мӕ йӕхӕдӕг дӕр фӕдис ис. Уарзынч, доли дӕр уарзынч. Хӕдзары сын гыццыл долитӕ дӕр сын балхӕдта йӕхӕдӕг, мӕ сыл арӕх фӕсӕгъдын байдайынч. Ноджы ма ме фсымӕры сывӕллӕттӕ, уыдон дӕр кафынч. Солисттӕ уыдысты Самарайы Сагушы студия бакодта. Уым уыди мӕ ме фсымӕры лӕппу солист. Нӕ бинонтӕй алчидӕр аивад тынг уарзы. Алы сабат дӕр-иу нӕ, алы къуырисӕр дӕр-иу сын уыди концертмӕ-иу нӕ алы къуырисӕр дӕр акодта концертмӕ. Алы хуыцаубон та-иу нӕ кодта театрмӕ. Ӕмӕ нын уый баззадис. Мӕ фыд ӕй схыл кӕнын цы у, уый ничи нӕ зоны, не ртӕйӕ дӕр. Алхатт дӕр нӕм алхатт дӕр нӕм тынг зӕрдӕхӕларӕй дардта йӕ хъус. Куыд йӕ бон уыди, афтӕ нӕ ракӕ-бакӕ кодта. Выездтӕ дӕр-иу сын куыд уӕд дӕр-иу ӕз мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ мӕнӕн уӕлдай уӕлдай бастдзинад дӕр уыди мӕ фыдимӕ. Ӕмӕ выездтӕм ссыдаид, кӕдӕмфӕнды дӕр-иу куы ссыди, уӕддӕр-иу мӕнимӕ акодта. Гастролты-иу куы ацыди, уӕд-иу мӕ тӕвд схызтис, иу ӕртӕ боны мӕ тӕвд нӕ хаудта. Мӕ ӕз никуыма хъуыды кӕнын, мӕ мӕ разӕй ме фсымӕр кӕнӕг мӕ хо мӕ фыдӕн дуар бакӕна. Ӕрдӕгӕхсӕв дӕр-иу куы рцыди гастролтӕй, уӕддӕр-иу ӕй базыдтон, ӕмӕ мӕхӕдӕг бакодтон дуар. Чындзӕхсӕв фӕстӕ куы ӕрбацыдис, уӕд-иу алыхатт дӕр рахуыдта ӕмӕ йе мбӕлтты ӕмӕ-иу хӕдзары сарӕзтам хъазт. Нӕ сыхы сывӕллӕттӕ дӕр-иу ӕртымбыл сты ӕмӕ-иу нӕм фӕкафыдыстӕм, тынг-иу нӕм тӕхуды кодтой. Алы сабат дӕр нӕм уыдис ахӕм ныв. Ома, кӕдфӕнды дӕр нӕ хӕдзар уыдис йе уазджытӕй. Ацы аз Ӕлборты Хъазбег ахицӕн кодта йе ртӕйазон юбилей. Арфӕ йын кӕнӕм йӕ гуырӕн боны цытӕн. Нӕ зӕрдӕ йын зӕгъы ноджы фылдӕр ӕнӕниздзинад, ӕвидигӕ хъару ӕмӕ ӕгӕрон тых. Ис нын ансамбль, конечно, ӕмӕ нӕ кусынц. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы кӕстӕр фӕлтӕр хорз сывӕллӕттӕ нӕм ис, нӕ ӕмӕ сын куы хуыздӕр фадӕттӕ, фадӕттӕ дӕр сын ис, фӕлӕ сын хуыздӕр, хуыздӕр ӕмӕ стыр зӕрдиагӕй бафӕндид мӕ сын лӕг гыццыл сӕ фарсмӕ дӕр куыннӕ балӕууид мӕ афтӕ тагъд махи куыд цыдыстӕм, афтӕ арӕхдӕр куы саиккой ам фӕсарӕнтӕм, цыдӕр интерестӕ уаид, наив уӕд нын парахат кӕниккой ӕддаг бӕстӕты. Ӕмӕ мӕ тынг фӕнды нӕ ӕмӕ сын сӕ фарсмӕ чидӕриддӕр балӕууа нӕ зонд хуыздӕр чи басаула, сӕ уавӕртӕ чи фӕхуыздӕр кӕна, хаймӕ тынг зӕрдиагӕй бафӕндид мӕн ӕхсызгон уайт уӕддӕр симды лӕг уыйбӕрц фӕкуыста, аивад уыйбӕрц уарзта ӕмӕ абоны онг дӕр мӕнӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕ зӕрдӕ тынг ед кӕны стыр хорздзинӕдтӕ сын койтӕй мӕ фӕнды тынг зӕрдиагӕй. Йӕ кӕстӕрты хурӕфсӕст ӕмӕ сӕдӕазмӕ Ирыстонӕн цы лӕггад кӕна, уыцы хорздзинад ӕд. Ӕвдадзыл сӕ хӕстимӕ ноджы фылдӕр фӕсӕрӕт, йӕхи сосфӕндиосмӕ йӕхиуӕтты. Мӕ мах фӕндиаг дӕр уӕд. Кебылӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы нӕниздзинад, нӕ маст, мӕ йӕ бинонты хорздзинад. Мӕ ӕмбӕлтты уарзаг уымӕн алхатт дӕр афтӕ хъӕлдзӕг цӕуы мӕнӕн исуцамондӕй уӕд. Мӕ зӕрдӕ журы, мӕ стыр Хуыцау дӕр ӕм фехъуысӕд нӕ низдзинад, нӕ машинад, адджындзинад, уарзондзинад, кад, рады, ӕгъдау.